Kedamtang Jakhong niphai sirkep arni Hamren Municipal Board kaparlo ward number 2 Hamren Habe Teron arong amekar Ronjit Teron ahem me chopidetsi pangjir pithang anpinlo. Hamren Police Station kaparlo kedamtang Jakhong niphai sirkep arni kangsam porphai throk ra minute krepho malom Hamren Habe Teron amekar Ronjit Teron ahem me kecho pangjir pithang anpinlo. Bangso ahem me kecho ahut hem along maduta kavedet ajok me kecho amepi thur-ang amehi tokmon aphisi kethekdunlong atum pen hem ahemphu Ronjit Teron aphan birta pachinilo. Bangso aphi Hamren Fire Brigade aphan birta paledamsi adim along an palidunsi me pamepdunlo. Bonta non malom arni keso pen kekreng-ang ajok Fire Brigade agari keledun ahut abangke hem arlo kedo thangnat ason ta ahemphu atum pen chelongdun un-edetlo. Fire and Emergency Service dak Hamren along alangtum me kecho lapen kaprek kaprek keraikom atum lo, kejok bung atum lo, lasi alangtum ko-an apor si nangkele ma, me kecho pen ko-an apor aphi si nangkele ma, lapen kopi pi si kepejok lang ma, laso aputhak alangtum aji. Halapu FNES atum pen setame me kecho kerap alamthe anparta rat atum majok ahem le me cho seta hem me kecho pen kachepajokdun nangji aphan rat aphan pachini. Lidun phit ason lo gadi. Laso kopi ahem lo na, non laso me chodet ke? Laso chodet ba non pame mela. Mane koson pen song me cho yen, lasi non si inquiry nanglang jat nanglang. Nangtum kopi pilo kepejokdun long ke? Kepejokdun long ke nangtum non ting. Ting pejok. Ting lahai na lo. Lake ahem ta la. Hilang ahem ta la. Ting arpong ma tereng arpong si. Chibu apot lake nang minute, ha? Minute kethom bak anta angbong anta chodet di penang lasi. Ting ta un-an ke nangtum la ting. Abusai aphan abangke bodi lo. Ting non penang se long lo. Hem me kecho abirta kelong pen Hamren PS OC Pintu Pathak pen setame tongsekot adim aklong along an paledunsi kopi koson pensi hem me kecho longlok ma lapen kanahok alamthe karju patinidun. গম পালোঁ, ঠিক অলপ আগতে গম পালোঁ যে এনেকুৱা এই হামৰেণ হাবিত মানুহ এঘৰ ঘৰত জুই জ্বলিছে। তো লগে লগে মই ইফালে অলৰেডি ফায়াৰ ব্ৰিগেডক খবৰ দিয়া হৈছিলে। তো মই আহি দেখা পালোঁ অলৰেডি ঘৰটো প্ৰায় জ্বলিয়ে গৈছে ইয়াত মোটামুটি। ইয়াত আৰু গোটেই জ্বলি গৈছে আৰু। এতিয়া ফায়াৰ চাৰ্ভিচ আহি বাকীখিনি আৰু জুই নুমাই দিলে, লাগি থকা জুইখিনি। এতিয়া গম পোৱা নাই, এতিয়া তেওঁলোকে কোৱা মতে এইটো শ্বৰ্ট চাৰ্কিট হ'বলৈ সেই সময়ত মানুহ নাছিলে। খেতিপথাৰত কাম কৰি আছিল, ঘৰত কোনো নাছিল, কোনো ধৰণৰ সেই ক্ষয় ক্ষতি হোৱা নাই, মানুহৰ ক্ষয় ক্ষতি হোৱা নাই, কোনো মানুহ কেজুৱেলিটি হোৱা নাই। আৰু আপোনাৰ এইটো শ্বৰ্ট চাৰ্কিটত বুলি সন্দেহ কৰা হৈছে। Neli hem me kecho ahut sok sang pen danglok, neli HS kacharli angthek alu pen danglok, kadokave suri throkkep throksikep ason abangke nahokdunlo. Lasi non amat abangke Ronjit Teron kedo kethakji ahem anta kavedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alongsi kerap chohangpon. Documents neli higher secondary pass documents ta avelo, pe choi angton thang avelo. Amatsi minimum 60, 70,000 an avelo. Nangli sorkar ahin aphan kopi si puji ning? Neli sorkar ahin aphan jongsi nelitum CM ba dak nelitum MLA lapen Rupsing Teron atum ba CM Tuliram Ronghang atum ba nelitum akethe ding atum nangrap pon asonte pi alo, neli kedo kethak athai ta avedetlo. Bangso ahem me kecho ilonglok abangke rihing ame kachiteran pen ajoksi me kecho tahai pusi ningje pon rinti. Neli nangledun kar, neli hem non meeting sikbom. Amatsi karjulong ke me kecho loge loge karjulong philo, neli fire service aphan phone call philo. Alanglitum nangledun philo. Mothe arpong ahem ke, amatsi current achesot me kecho loge loge le prapik. Pine cement hem song leng chadali det. Ba hem along me lege thor kali chadali. Me kecho ya main reason abangke lalo. Wire nani kilik amatsi current achesot pensi hem me thur lo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.